Pini pai pai ni phai krener kebar ni anarlo por phai simalong District Press Club of Karbi Anglong sa hemalong Karbi lo charli aswang atumpen non malom krong plia to waralam ki ke klangdun kensing rong pia phan CALA mate kala arpupen pasunangji lapen labang solong kachirabdun mondol do anatuma phanta arpupen hek etnangji pusi pherang kya maya longpen kipang dakpon Bangso Pherangkya Mayalong KSA Dipu District Committee Maipu Bishnuram Phangchopen kaning jepona tengke Karbi Anglong arlo krong plia towar nangle lo pupenke penangana mondolatum rara phanchong thui chobaisi longle ka charai pialam klang piklo lasila pusona sailang no ke klema bangphu kensing rong pilapen mondol torun rong pilapen ari sang khotuma phan prabjin pen arpu pen pasun etnang jipusi Pherangkya Mayalong pen ning jepon Krong plia to waralong long leki dun vek mate kana hok dun vek atum ke long nangji arona teng long lesi mondol lapen eski atum amithang amen lapen adona ra batum aphan amen chethabot isi rara tangkapen amithang hemarit chepaplang ilo lason si mondol torun rong pisetame krong plia to waralong amithang amen pen chenglok adona ra amen pen bang along lekachirai pialam the klanglo Nasi torun rong pi ke inut pok lana lapen rara vi kacong si babang phulo pusi Pherangkya Mayalong pen jongpon Lasi lapuson sailang no ke klema mondola bang phuatuma phan prabjin pen arpu pen pasun vek nangji pusi ke hang padopon KSA tumpen puthot karjupona lam thia bangke krong plia to waralong management committee pudo Lasila bangso komite phan komara tumsi arpu ki pek ponma mate arona tang kache pahem phatum tong labangso komite tuma phan arpu ki pek pon doma mate Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Asai campaign tong labangso komite tuma phan arpu ki pek pon lo puta karju padupon lapen krong plia to waralong longle ki dun vek arara tuma phan KSA tumpen kapachini pona tengke kensing rong pi lapen torun rong pi atum rong arara tuma phan pangrum pen krong plia to waralong longle ki dun atum an phan ke batang kanang pinangji jong sinang pipe pute longle anam chelong le punang ke therke pheri nang ne posi Karbi lo charli asong atum pen ning jepon nang itu phan ni tum Karbi lo charli asong pen nang cho hanat teng penang itu nang kerang tiap pot lapen nang itu la district press club of Karbi Anglong asai hemlong ni itu han conference nang bang ni long apot Frangsi Pili District Press Club of Karbi Anglong long ni tu Karbi lo charli song matela Dipu District pen Central pen chelang si ni tu la tong sekot pen aswa conference ni nang kok athe pi alam bang ge la puhelo je la non Karbi Anglong Autonomous Council long ke dobom tensing rong pia phan Autonomous Council long pen balang lia apos pen hek plot nang ji la ben alang li phan specially la kala long non la in charge ke dobom sor plot nangji lapen alang yang darong kam ke klembom ba authority yang darong kam ke klembom amondol torun rong pia phan terminate der nangji pomen na situ press conference la management kubom nilitum arjulong bom lo banang litum da arjulong ka pheklo la management ko atoma phan forwe long abhinong ke komalo ke point ke ena to media hoy arjung tum do la so management apon authority to je ke point no ma Mane Karbi Anglong Autonomous Council long non ke do boni EM Land and Revenue EM omorsi tisosi ke point lo ma mate kala charge ke do bon Mr. Tensing rong pisi ke point lo mate torun rong pisi la so management atong phan ke point lo labang itu chinya tung do lo News report Karbi Anglong Live